Da, pro igrokları hám de VCF Esports. Jasik. Házirde bes komanda, 11 igrok qalıwda kartamızda. Nomiko. Da, jigitler, strim úzilip qaldı, что-то. Всех. X-inde Nexus, Qaraqalpaq. Sálem, Qaraqalpaqstan, Dusha, Voyager, PUBG. Jaqsı, shúkir, aman-saw ma? Bálkim, nege kesh basladıńız? Baǵana kútip edim. Raxmet, jigitler, от души, elińizge kórisip atırǵanıńızǵa. No, endi jaǵdaylar bolıp qalıp, kesh baslap qaldım, jigitler. Quday qálese, kesh baslamawǵa háreket etemen. Так, XD, Dudик, Prozombi, Quramalsep. Tórt komanda, segiz igrok. Al bul jerde kózge kórinip turǵan úshewi ǵana bar. Al tórtinshi igrok qayda? Mut hám de Yarko. Mumiyanı kiyip alıp shańǵıtıp júr jigitler. Всех. Toltırıp taslamaysań ba, az etip qoyadı. Toltırıp, toltırıp taslap, az etip dem almaysań ba, jigitler? От души, jigitler. Dım emes ǵoy, ele 8 zat aldı. Boladı ǵoy, ya? Boladı, jigitler. Quday qálese. Quday qálese, boladı. Prozombi. Setta, Tipper, Pak, Nexus. Tórt komanda, segiz igrok. Pro igroklar qayerden shıqqan, e? Qayaqtan shıqqan mınaw? Psix, Zombi, Monster. Mod. Erko. Waleykum assalam, Keńesbay, что там? Qayttıq, boldı, qayttıq, boldı, Richard. Da, da, jigitler, короче, strimge qaytadan kettik dep oylap qaldı. Layk basıp qoyıptı hámmesi. Но, umıtıp ketti da, jigitler. Strim úzilip qaldı jańa, jigitler. Ha? Solǵa. TikTok, TikTok, что там, layk basıwǵa boladı, TikTok. Tak. TikTokta endi nastroykasın islegen joqpan. Mına TikTok qalay, tınıq pa, TikTok? Eki jaqta da islep atır jer bizde. Da, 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 da. Ay, layktı qoyıń, если что. Ура. Зомби, монстр. Всё. Чё там, чё там, háreket joq pa? Boldı, boldı, jigitler, kúnde úzliksiz qılǵar eken. Bro, men taza til aldım. Klanǵa набор qashan? Klanǵa, jigitler, не только men klan ashıp ne isteyin, jigitler, men bári kommentarlarǵa esine emes. Biraq нормальный kózge kóringen klanlar aytadı, barlıǵı yaq demeydi dep ótemen deseńizler, sizlerde háreket bolsa, boldı. Qálegen klanǵa óte alasızlar, jigitler. Ózińizde нормальный húrmet bolsa boldı. Húrmet ete alasızlar ma bir-birińizdi? Boldı. Любой klanǵa qabıllaysızlar, jigitler. Qaysı klanǵa ótkińiz keledi? Это házir praktika oynap atqan. Qálegenine ótesizler, jigitler. Bak, qanday karta endigi? Miramar kartası, jigitler, ha, Miramar kartası, загрузка islep qoyıńlar. Qaraqalpaq degen qutırıp atır ǵoy, a. A, kútip al ǵoy, jaqın. Psix. A, mashinası tayın. Normallar, bar bolıńlar, чё там? Áje, aman ba? Bar bolıńlar. Ey! Всё. Úshke bir mına jerde, mına jaqta úshinshi komanda ещё eki игрок, duo. Bir solo, bir duo, bir trio aqılıwda. Kim, bálkim psix alıp keter top birde. Bul belgisiz. Psix. Bul da háreket islep atırıptı. Al, ya. Biraz ǵana anıq emes. Psix, bildim. Da, da, sóytip, sóytip, klanǵa óterim, jigitler. Kelisip, kelisip. Ey, нормальный balalardıń barlıǵı sol jerde. Erangel bolsa bereyik ta. Erangel, конечно, jigitler. Qayta-qayta Erangel bolsa, oyınnıń mazası qashıp ketedi, jigitler. Seni berińler. Miramar kartasında oyna. Tak. Kórip tursań, jigitler, zonanıń sızıǵınday hámmesi. Hámmesi joqarı qaray kóteriliw kerek. Mına kók komandada shans bar. Jasılda hám bar, jasıl biraq fayt kórsetiwge háreket etedi ǵoy. Da. Ortada qaldı, ortada trio игрок. Ey, ey, ey. Kórdińler ǵoy, qanday ayawsız oyınlar bizlerdiń pakta boladı. Всё. Hámme zattı решала etip bolıp. Ayttım ǵoy, bir ózi bolsa hám опасный igroklarımız bar. Áne, óziniń killin aldı. Mut. Birge bir desek te boladı, turǵıza ala ma? Yaq, turǵıza almadı. Mut hám de Esepke spotirovka. Всё. Ну, там, Mut tanımaydı ekenbiz, youtuber dep aytayıq desek. Всё. Asıǵıp atqan joq. Endi bul jerde ulıwma asıqpasa kerek. Kúnime asıqpay óziniń killların kóterip aldı. Eki kill, úsh kill. Mut hám de Psix. Brat, men erteń islewim kerek. Úmit, bratqa raxmet. Raxmet, jigitler. От души. Boldı, boldı. Ay, jigitler, qısıma layk basıp otıra bermese, strim úzilip qaldı, ketinshe. Tak. Ssılka jibere almaysań ǵoy. Voyager. Вот. Всё. Endi qayaqta turasań? Qaraqalpaqstanda. Qaraqalpaqstanda turaman dep srazı ayt. Qaraqalpaqstanda turaman. Betine ayt, Qaraqalpaqstanda turaman dep, ya? ECF eSport top. Segiz kill. Jasik, Bowser, Psix. Segiz kill. Top 1. Mod, Erko, eki kill. Top 2. Top 3te Qaraqalpaq, Nexus, Dotife, Tesla. XT grupları top 3te jaylasıp aldı. Qaraqalpaqtıń gruptan toǵız kill. Ё-моё. 12, 15 kill. Oka, top 4te bolsa pro grupları ele de segiz kill. Miko, eki kill. Evinotilan, Strach, Bagi, Pororoma qalay, no. I Kapten, tórt kill. 17 igrokları. Drog, Mirambek, Bekzat. Yaǵnıy top igroklar. Top 7de. Easy igrokları hám de X igrokları. Eki kill. Top 8de, top 9da bolsa NKK igrokları. Eki kill. Abdusalam, Ranger, Demon, Edward. Házir bolsa Psix, Psix eSport igrogı óziniń top 1 alıp, qutlıqlap atırıptı, ózin ózi juwıp atırıptı, top 1 aldım dep. Assalawma áleykum, áleykum assalam, Axmad, чё там? Beka top jatar, eki kill. 13:37, ya? 13, 11-orında. Ekinshi orında VGR, NG, Delipbaev, Maxat, MVP, bes kill. 12:12de. Lag urıp ketti, Psix. Óytip tura berme. Top 13te, 95 region, VIP hám de Fire. Nol kill, top 14te nol, Manyaz nol, Ninja, Manera, Yadro, eki kill, top 16, 17te Rasin, Iris, 95 region, yaǵnıy kóp klublardıń jigitleri top 17 alıp ketti, ne istep júrse, top 17, 95 region. Da, jigitler, aktiv bolsańızlar, model beriledi. Dejimo, Beko, bir kill, top 19da bolsa, PWG, Razi, Amir, Alway, nol kill, Apache, bir kill menen 20-orında, Per, Xer, Xer, ne istep júrsiz? 21-orında. Ебать. Opa, toǵız kill menen eń jaqsı igrok, Zombi eń jaqsı igrok. Qaraqalpaq eń kóp kill qoyǵan igrok. Psix bolsa eń aqırǵı kill, onıń ushın top oynap berdi. Tak. Ol jigitler házir ashıladı. Keyingi match. Чё там, чё там, tayınbız ba? Keyingi matchqa. Tak. Чё там, kettik pe? Kettik pe? Kim bar ǵana, jigitler? Oynaymız ba? Keyingi match. Bizde. A, jigitler. Aw, qayda mınaw? Top oynap alıp bergen jigitler. Qaytıp oyın ańsat boldı ma, qıyın boldı ma, soraymız ba? Astana. Qayaqtasań, Berge? Top 1. Qayaqqa ketip qaldı? Kettik, da, kettik, jigitler. Давайте mınanday qılamız ba, jigitler? Top 1 alǵan igrok sóyleydi. A? Oyın qanday boldı? Qayerде qanday situaciya boldı? Kim normalnıy qarsılas boldı? Qaysı komanda? Qaysı komanda botlaw boldı? Srazı aytadı, ya? Kelisesizler me? Kelisesizler me, jigitler? Чё там, kettik matchqa. Birinshi orın alǵan bular. Kettik. Wa, wa, wa. Joq ǵoy, joq ǵoy, joq ǵoy. Да, go. Да, короче, X kópeytpey ma, X degen qanday? Mındaǵı, mındaǵı. Urıs bolsın, jigitler, ura bershi. A, urıs bolǵanda aytaman. Mına ne urıs ǵoy? Mine. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Wa áleykum assalam. Salam. Что там? Aman ba? Что там? Qalay, topıraǵan? Boladı. Да, kartanı tartıp alıńlar, jigitler, 20 minut pa? Boldı. Да. Что там, qalay eken, topqa temaǵa? Qıynalıp qalmadıń ba? Joq, qıynalǵanday emes. Что там, ayt, óziń ayta ber, qalay boldı topqa temaǵa? Нормально. Ayta ber. Вот, qızıq bolsın, как ózimizdiń balasań ǵoy, soǵan jaqtan bilmey alasań, смело. Qaysı komandada jaw alıw ańsat boldı? Qaysı komandada qıynaldıń? Bárin jaw shappadım da endi komandanıń barlıǵın. Просто biziń adamlar asıǵıp ketip qaldı. Да. Ortaǵa. Flufen ketip qaldı da. Да. Artınan adamlar, kimler ketip qaldı. Да, strimdi tawsıp tur, полный, ya, jigitler. И ne qılasań? Taǵı top alıp berip alasań ba? Twitch IO ma? Á, zaryad. Bılay, qanday karta? Miramar kartası boladı, jigitler, Miramar. И arqań ayta ber. Ózińe dushpan arttırıp al deymen. Seyt, seyt. E? Ne boldı? Qızıń taslap ketti ǵoy. Zaryad bir, zaryad. A, onda ketti ǵoy, a? Hadi. Búginge bir toptı alıp, endi toptı endi bermeymen de. Onday jatpan. Iya. Komandalaslarım всех shayma dep atır. Что там? Kom базер ma, qalay, ózbek. Ózbek. Бесеп mınaw. Ashko, братан. Болды, болды. От души, всех. Raxmet. Boldı, boldı, yaqshı. Sınap tursań ǵoy olardı. Ay. Ayta ber deseń boladı. Karta kire me, tolıq. Boldı, boldı. Arqayın kire ber. Sóylemiz ǵoy. Lok, lok. Точно. Так. Да, jigitler, ashaman. Bilesizler ǵoy, jigitler, áste-áste sóyletip kóredi, túsine qoyadı. Mine, jigitler, bizler balalar ayta bir-birin jerge urmaydı. Kórip tursızlar ǵoy. Смело ayt, aytpaydı. Jigitler. Qaraqalpaqstan kirse ayran deydi ǵoy. Kim Qaraqalpaqstan? Kire beriń, jigitler, arqayın kire berińler. Mine, jigitler. Miramar kartası. Отряд 348, 3361. Да, alaman, jigitler. Друзьям tolıp atırıptı, ya. Men друзьям tolıp atırıptı, jigitler. Tazalawım kerekpen. Házirde 12 adam друзья taslaǵan, ya. Mine, друзьям tolıp atırıptı, jigitler. Да, qabıllayman, jigitler. Друзьям tolǵan ǵoy, barlıǵı bizlerde. Так, ekinshi match. Как, Miramar. AG. Asha ǵoy, asha, ashtım ǵoy, jigitler. Nede? Давайте. 348, 3361. Kettik, jigitler. Kirip, jaylasıp, arqayın odan keyin jetinshi tıńda kelip qoyıp, tayarlanıp, скучно deydi ǵoy, jigitler, endi. Ol, брат, salawma áleykum, raxmet, брат. Miramardan keyin qanday karta? Miramardan keyin Erangel kartası, jigitler. No, sonday-aq sorap, arqayın tayarlanıp otıra berseńizler boladı. Eba! Birinshi bolıp kórgenseń ǵoy. Ózi stren snayperler ǵoy. Что там, jigitler, kire beresizler. Miramar joq, bizde satılmay atır, jigitler. Qaraqalpaqstanda nomer один donater ǵoy. Qayaqtan bilesiz, jigitler? Ne bir jatqan donaterler bar. Men donatermen dep aytpaydı, jigitler. Indemey ǵana erteń alıp, ózine donat islep júre beredi. Что там, jigitler, что там? Erangel, jigitler, birinshi Miramar, házirde ekinshi karta Miramar boldı, Erangel boldı, endi Miramar, odan keyin taǵı Erangel, ya? Erangel, Miramar, endi ashıp qoya berseńizler boladı. No, aqırında Sanhok bootcamp oynawımız múmkin, tayın bolsańızlar. Quday qálese, amanlıq bolsın. Hesh kimge qızıq emes. Nomer один bola ma, basqası bola ma da. Jigitler, hár kim ózi ushın donat etedi, oyınların kúsheytedi. Birew birewdi húrmet etse, потом húrmet etedi bizdi. Oylasıp, jigitler. Bir ayda 20 million salǵan qaraqalpaqlardan kórmedim, ras. Bar, bar, jigitler. Oy, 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 mennen sorań, jigitler, bunı aytpayman, biraq. Ózi jaqsı múmkin bar. Так. Ебать. Nesheden bolsa sorasaysan, jigitler, waqıt qoyıp edim. Haqıyqat. 23 qırq waqıt qoyıppan ǵoy, jigitler. Sol waqıtta baslayman. Adam bolıwı qızıq emes bizge, qansha adam bolıwı. Sol waqıtta baslanar. Sol waqıtta dawam et. Sol. Alam, alam, jigitler. Durıs taslap qoyıń. Qoya berińler. Kettik, kettik, kettik. Kóreyik qáne, kimler kirip atır, jigitler? Alfa Tuzem, Kasin, Baki, Joni, Erpa, Mod, Region, Qalpaq, Berkan, Nazim, Papa, First person, boy. Пока. Islam. Все, Олег. Казаков, Марко. Страх, Ляга. Аха. Kettik, jigitler. Kiriń, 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 давайте. Так, waqıt qoyayın. Mına jaqta da. Boldı, jigitler, waqıt qoyıldı. Smela kire berseńizler boladı. 23:45. Jigitler, 23:45, это 12 minut ǵoy. Eba, bolmaydı ǵoy. Keyin de bola ma? Boladı, jigitler, Erangel kartası boladı. Ámet ne de bolsa, ol da shıǵajaq. Yaqshı, shıǵara jigitler. Так, tártip boldı ma, jigitler? Men bola qoydım, qızıqsań, ya, básene, что там? Jigitler, baslay qoy, túsip ketti. Ha, jigitler, waqıt belgili emes pa? 23:40 waqıt boldı. 00 waqıt boldı. Men waqıtqa qarap otırman, jigitler, turǵım kelmeydi meniń de. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Maydos, tártip boldıń ba? Boldı, kettik. Давайте. Так, pochta metro, okey, boldı, boldı, jigitler. A, usı jaqta da ID parol bereyin, ya. TikTokta, ya, TikTokta strim baslaǵanda umıtıp kete beremen ǵoy. Bunda jeke. Tak. Tak, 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 tak. Tak. 48 игрok, ya? Miramar. Kettik pe? Boldı, kirdiń ǵoy, ya, Aydos? Men saǵan qarap otırman. Kirip qoyǵan bolsań, boldı. Bizler baslawımız kerek. Waqıt ketti. Давайте, kettik, kettik, kettik. Нормально, это 48 игрок. 2 ay dem aldıq. 2 aydan keyingi это результат нормальный. Hesh jaqqa járiyalamadıq даже. Kettik. Quday qálese, tolıp tasıp ketemiz. Kettik pe? Boldı. Kirdim deseńler boldı ǵoy. A, загрузил. 51 63, 51 65 30 44 845 degen nikli igrogımız загрузить etpegen, ya? Men sizden keyip ketip atırman. Avtomatik keyip ketedi da, jigitler, ózi. Usınday aytıladı. Men daǵı oqıp aytıp atırman. Qayashılıqta kirip úlgerdi. Áreń, áreń kirip úlgerdi ǵoy. Kettik. Boldı. Match baslandı. Серьёзно? Ay, saǵan qaradım. Tak, Telegram kanal, Telegram gruppa ne? Tak. Okey. Eba, Aziz Rashidovich, ne boldı? Nege kire almaysıń? Nege kire almaysıń? Ne istedi, kire aldıńız ba, kirmedińiz be dep sorap atırman ǵoy, jigitler. Tak, bir qansha igroklarımız usı jerde jıynaldı. Bir shıkımet, bir shıkımet jaqsı oyın kórsetildi desek etsin. Ya. Tak, jigitler. Apache, Timofey, Гаишник. Bir qansha faytlar. Bul jerde tınıq. O, Apache ketip qaldı. Oy, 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 ketip qaldı. Alfa TD. Venetsiya. Валик. Валик. Гаишник. Jaga. Strach. No! Minus. Onı igroklar paydasına sheshildi bul faytta. VGR igroklar ústinen jeńiske eristi. First, Sanibay, Timofey, Qalbay, Jel, Luka, Ranger Demon. Timofey. Гаишник jalǵız. Biraq jalǵız emespen dep tur, ha, háreketine qarasaq. Men qaraqalpaqlardı kórmey turman, jigitler, janıp turǵan qaraqalpaqlardı. Olar kelse layklardı gúmbirletip taslaytın edi ǵoy. Quralbay. Birewge eki shıǵıp atsań, bilip tursań ba? Házir bul fayttı kórsek, и потом ketemiz DSR jaqqa. Mine, háreketi oǵan bizde qaraqalpaq tárepinen Quralbay toqtatıldı. Ájep. Tam. Ranger Demon, Sunny Boy, First. Aha. Bular ortasında fayt kórejaqpız. Bul jaqınbız. Alik, Venetsiya. Da, bul faytqa jaqın ǵoy. Ебать, oqlawdı qara. Da, bul momentte qolda jibermese kerek. Alfa TDM nok. Хаешник. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan ba? Awa, awa, Dinmuxammed. Awa. Endi kórip turıppan edi, sonda TikTok, это, qaraqalpaq, qaraqalpaqsha sóylep atırman ǵoy. Sóylep atırman. Tak. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Tok. Нормально ma? TikTok? Boldı ma? Nege именно хаешник dep basqa adamlardı kórsetedi? A, jigitler, bilmeymen. Bilmeymen, jigitler. Qoldan kelgenshe kórsetti. Adam berip otqan joqpan ǵoy. Next dep. Hám jalǵız. Kóreyik qáne. Eba, Ilham. Dem almay. Qosılıp qoysań kettiń. Eba, Ilham, jatırsań qara joqarıda. Qalay Ilham kórmeydi? A, хаешник qalay kórmeydi, хаешник? Ilham ele jatır ǵoy. XS, lovely boy. Ela Baki. Onda jibermeytin shıǵar. Ya, toqtaǵan edi. Baki. Bakiniń mashina qadalıp qalǵan eken ǵoy. Puma, PCF Sport, Asat. Aha. Rich ne istep atır? Taqır jerde tayıp ólgen taqır bas. Ne istediń? Ne, mına Bigfuttan qadaydı-aw adamlar, á? Ha, mende joq, ay, ózińiz ǵoy, jigitler. Mende pik siz ǵoy. Rich DWG. Qayǵısı joq, Azim otırǵanı. 404 игрок, Razaq. Bizge oyın kórsetedi házir. Razaqov, давайте. Raxmet, Эзо, что там? Эзо, raxmet. Шеф, что там? Waleykum assalam. Assalawma áleykum bárshege. TikTok. TikTokta strim bolıp qaldı, umıtıp ketip qaldım. Okey. Kasin. Puma. Erangel bar jay. Da, Erangel bar jay. Da, da, da. Erangel bar. Epleydi, á, bizlerdiń balalar, á? Mına ústine minip, mına ústine minip. Bılay minip júr ǵoy. Молодец. Bake. Bake ele jan saqladı. Bisefiya Sport jaqınlastı ma? Grizi. Bazer. Qayda ne otqan? Papa, papa. Chingizxan. Oho. Eba. Amirxan. Azem. Rage. Júgir, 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 júgir. Razakov, 404. Grezi. Bazer. Mas. Satboy. Lovely boy. Папа. Morty, OBJ. Eva. Ne istep otır mınaw? Amirxan. Azim. Rich. Bazı. 95, 95, 95lerge qarsı. Qaytan boladı, boladı, jigitler. Dawamlı ǵoy. Qaytpa 95. Tak, Grezi. Házir. Otır, tur, otır, tur. O. Nokdaun jaǵdayına tústi. Grezi. 95 jigitler tárepinen. Gosin, Puma, K, уже. Basıwda. Oy, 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 qoy, qoy, key, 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 onday bola almas ediń ǵoy, ne boldı, ne boldı? Даже waqtıń boldı ma? Komandalasın turǵız, eba. Mınaw eń muqımı dep tursań ǵoy, a? Mınaw muqım emes, mınaw muqım da. Как? Lovely, lovely boy. XS. Aptam óltiresiń. XS. Tak, jalǵız. Ózi úsh kill boldı, normalno. Eki jerde satıp qoyayıq. Pause. Razaq, Rich, Azim. Da, jigitler, odan keyin normalno kórsetken faytlarıńızda ózińiz isteseńiz de, ózińiz mına jaqtan 41 deseńiz de, 41 beremiz, biraq montaj ózińiz tayarlap berseńizler, bizler kanalǵa salıwǵa erinbeymiz. TikTokqa hám YouTubeqa hám sala beremiz. TikTokta почти 30 mıń aǵayin bar TikTokta. Seryoz, jigitler, kirip kórińler TikTokqa. TikToktıń ssılkasın bereyin be sizlerge, YouTube'daǵılar? Mına, jigitler, seryoz, seryoz, seryoz aytaman. Kirip kórińler. TikTokta hám házirde strim bolıp turıptı, úlken kanal satıp alıńlar. Vazim, Rich, Amirxan, Qarǵa ornına. Papua. Amirxan. Maus. Yaǵnıy eki shetler asıp Maus. Lovely boy. K. Hasen. Puma. Razakov. Tak, odan keyin, jigitler, bizde eń arzan, eń tez, eń isenimli, eń bereketli úles bizde, jigitler. Free 2, yaǵnıy iydiń ornına birdi salıp, Telegramǵa jiberseniz. Ya, kommentator sol men, men qaraqalpaqpan, jigitler, sol ayırımlar Qaraqalpaqstan boyınsha kúresip ketti, sol aytıp ketti. Muhammed. Otam. Okey. Okey, qay jaqqa qarap atırsań, túsinbedim men. Bunda adam izlep atır 95 RG. Niklerinde ózgeris bolǵan eken. Al, boldı, joq. Rich. Tak, ruscha kartaǵa qarayıq. Ya, mınday, mine, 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 naǵız fight bizde. Jańa endi boladı. XS igroka hám de X7 igrokına qarsı. Birge eki. Kartaǵa qaraymız, hesh kim keset bermey ma? Yaq, yaq, endi. Kartamızda bes igrok, Razakov bar, áde, sol igroklarımız bar, 95 bar. TWJ igroklar da bar. Biz házirde Lovely Boydıń oyınına qarap ótemiz. Sharshamaraq bolıp qaldım. Nege sharshamayman? Joq, что там? Sharshamaymız ba? Quday qálese. Lovely Boy. Subboy. Maus. Puma. Má, hayallar ushıp barıwda. Usı jigitler, qollap otırǵan barshege raxmet. Tak. Aha. X7 igrokları. Da, aqır aqıbet. XS. XS oynaqlar, oynaq igroklar ústinen jeńiske eristi. Biraq bul jaqta 404, Raxiyatov. 95 igroklar qıynaldı. Biraq TWG igroklar da qolay kelgen bolıw kerek bul moment. Hám de zonaǵa da kiriwge asıǵıs. Zona kishireyip barıwda. Bilmeymen, jigitler. Brat, barsız ba? Barman ǵoy, самое, что там? Seza stream qoydı ma, bilmeymen, jigitler. Seza stream bar bolsa kerek. Rage. Da, zonada óldi, ya. Zonada óldi, anıqlap aytqanda. Basıp, bay. AK, okey. Úyimizge barman, jigitler, Quday qálese, sizler menen birge bolaman. Tak. Ekige úsh. Asadbay. Birge úsh qaldı. 95 region. Tak, házir match tawsılsa, keyingi oyınǵa srazı ID kartasın jigitler. Rossiya. Rossiya. Okey. Da, jigitler, layk basıp otırsańızlar, júdá jaqsı bolar edi, sebebi házirde YouTube'daǵı strim úzilip qaldı. Tak. Baylanısı. Aldınǵa. Qarap kórińler. Layk baspaǵan bolıwıńız múmkin. Birge eki. Asadboy. X7 hám de 95 regionnıń qarsılası bolıwda. Ya, berip qoydım. 95 region, top 1. Kasin, Key, Puma, top. Usı úshlik top boldı. Segiz kill, ya, jaqsı. Kasin, Key, Puma. Bári 95 region, segiz kill. Bols, Azatboy. X7 regionnan top eki. Bir kill. Bul jaqsı keldi. Ol emes. Islam Akatov. A, Razakov ta. Qáte oqıp, bir bar. Top úshte bir kill, Emirxan Qıdem, Azim, Rage. Tórt kill, top tórtte, top beste bolsa X Slavliba. Úsh kill, YouTube Murat Chingizxan, Papa Region. Bir kill, top altı, top jetide bolsa Visev Esport, Ultrabazia, Crazy Jazz, Visev Esport top jetide, nol kill. Aha. PG Morty Alpha Today. Bir kill. Yana Baki. Aka, Ibn Tulun, KZ Johnny, KZ Yapon, Teo Barker. Aha. Úsh kill. Top toǵızda. DS igloklari. Top 10da úsh kill. Next Ranger. GGT Action pa? Как? Bes kill. Top 12de Haishnik úsh kill. Jaqsı oyındı ashıp baslap bergen edi. ID jazaman, jigitler, srazı ashıladı, sanada Rocky, Kamalbek, Kayfari eki kill. Qaraqalpaq, Kareken, Blank, top 14te bir kill. Alik, Veneso, eki kill. Ya, Qarapayım Qareken, top 16da, TSS birge, nol kill, top 16da, top 17de Easy, Rukar nol kill. Sıraq Jaga nol kill, top 18de. Ha. Keyingi match. Erangel kartası, jigitler. Barlıǵıńızda bar karta. Давайте YouTube kanalı, jigitler, qaytadan ashılǵanı sebepli layklar sanı az. Давайте 50 layk qılıp jibereyik, qáne. Jigitler, 17 adam. Hár qaysıńız bir layktan basıp jiberseńizler, ну, jetemiz. Ayırılmas, jigitler, baspaǵan bolsańızlar kerek. Sebebi aldınǵı strimde bastıńızlar. Boldı, boldı, jigitler, legendarный. Самый, ha. Давайте, kettik, jigitler. Biziń legendalar qayda? Давайте, давайте. 50 layk qılıp jibereyik, jigitler. Easy ǵoy sizlerde. Frakciya tutqanlar, jigitler, raxmet, kórinip turıptı. От души. Чё там, 95ten áwesimiz be, jigitler? Qaqtay da. Qaysı 95 top qaldı, á? Ha, mında, jigitler. Okey. Top 1dı qalay alǵanın esitemiz be? Top bir alǵanlarımız, jigitler, sonda sóylesip turamız ba? Ózimizdiń balalar ǵoy, jigitler, bular. Чё там, Кей? Aman ba? Jaqsı ma? Yaqshımız, Reyd ba? Jaqsı, jaqsı. Ne bar? Easy dep basıp ketti, ya, easy. Там, что там, easy, házir. Что там, ne xabar? Ne boldı? Klan ózgerip ketti ma? Kim? Klandı ózgertip jibergensizler ma, deymen? Yoq, men просто basqa stakta oynap atırman házir. Awa, awa, bilip turman ǵoy, Key ekenin ǵoy. Awa. Что там, ne xabar? Qalay, qalay? Boldı, boldı. Bilip turman ǵoy. Xabarım bar, barlıq zattan xabarım bar. Что там, match qalay boldı? Ańsat qıyın ba? Match zor boldı. Давай, jáne. Top 1 kútemiz ba? Kútejayı ma? Давай. Qaysı komandanı jawı ańsat boldı? A? Ayta ber, Key. Kasin, da, Kasin sóylesin ózi. Qaysı komandanı qıyın boldı? Wa aleykum assalam, assalamu aleykum. Kasin, что там? Zor, raxmet. Amansań ba? Ay, endi qıyın bolmadı, нормальный. Srazu atıp qoydı birisi bolǵanı. Qaysısı? Sen úshińizdi tiri. Nok bergen. Bayqamay qaldım. Ha, shu aqırın duo edi. Maǵan nok berdi, keyin Kay attı arǵısın. Awa, awa. Awıptı. X7 ǵoy, awa. Jaqsı jigit keldi olarda. Ha, X7 eń aqırında. Awa, eki duo. Что там, barsızlar ma? Keshe kórmeńler, á? Ha, barmız, óziń joqsań. Keldim ǵoy, barman ǵoy. Bolsar ma? И потом. Что там, top kóremiz onda sizlerden. Отвечаю ma? Barlıq házir jigitler, barlıǵı это strimde qarap otırıptı, barlıǵı kórsetedi sizlerdi. Boldı, boldı, ámelleymiz. Так. Anıq, eger bar ǵoy, házir ne? No, strimde это házirgi búgingi prakta oyın bolıp atqan joq pa? No. Qızıq bolsın. Biraq prizovoy qoyılıp atqan joq, biraq sizler ushın eger taǵı top oynay alsańızlar, 100 mıń som taslap beremen srazu. Tek jarıslasa, sizler, именно sizler top oynay alsańızlar, 100 mıń som srazu taslap beremen. Boldı, boldı. Boldı ma? Tek sizlerge, biraq. Sizler именно házirgi matchta sizler alsańızlar. Boldı. Biraq podarok komanda emessizler ǵoy? Podarok emessizler ǵoy, biraq sizlerde. Key boldı ǵoy, ya? 100 mıń dedi. Da. Házir. Yoq, endi jáne top urasań da, 100 mıń dedi. Awa. Házir top ura alsańızlar. Negizi prizovoy qoyılıp atqan joq. Há? Awa, ya, házir jańa Miram oynadıq pa? Awa, Erangel endi. Ha, Erangel. Jáne bir top urasań dedi, eger. Top uramasań emes. Awa, keyingi matchta top urasań, 100 mıń dedi. Bolǵanı. Awa, tek sizlerge. Sizler alsań da dedi. Basqa top urasań emes. Jáne bir márte top urasań dedi, 100 mıń dedi. Awa, awa. Boldı, go dedi. Da, ekinshi márte ala alsańızlar degen ba? Mına bizlerdiń balalar da qarap turmaydı, házir. Basqa balalar da. Nerede bizlerdiń balalar? Tak. Bárińiz qaraqalpaqsızlar, Qaraqalpaqstan. Tak. Boldı, boldı. Kettik. Удачи. Давай, давай, брат, давай. Da, kórdińler ǵoy, jigitler. Mına, eshkimge priz qoyıp atqan joq, biraq именно usı komandaǵa dedim, ózim ishim pisip ketti. И mına komandaǵa top berip qoysańızlar, men ana komandaǵa jumıs ótkizip beremen, jigitler. Negizi, gaz Sincho degen kiredi. Boladı. Mına, jigitler, negizi prizovoy qoyılıp atqan joq. Biraq ana komandaǵa berip qoysańızlar, ketti aǵa. Sol ushın ana komanda до конца basıp oynaydı, jigitler, bilesizler. E? Qızıq bolsın ba? Bermeysizler ǵoy, ya, jigitler? Abıray berip qoymańlar, jigitler. Как? 100 mıń som ketip qaladı házir. Boldı, boldı. Bilesizler ǵoy, qaytıp oynaw kerek ekenin, a? Tak, bárimiz birdeysizler ǵoy, jigitler. Biz qızıq bolsın dep. Hámme keydi bildirsin. Esittik ǵoy. Da, 95 именно jańa sostav ózleri bilip oynaydı. Biz bir gápten túsine alamız. RP, RP, RP. Quday qálese, oynaymız, jigitler. Tak, turnirge tayarlıq qoy. Turnirge házir de aktiv bolsın igroklarımızdıń barlıǵına men skoro ózim podderjka beremen, jigitler. Sizler oynay berińler. Mına bala oynadı ǵoy, mına komanda oynadı ǵoy dep, á? Naблюдение ǵoy. Kórdińiz, jigitler, prosto tak qızdıqqa ayttım. Но, júzimizdi srazı uslap beremen. Eger ana 95 region alıp ketse toptı. Sonıń ushın bermeytin shıǵarsaq. Boldı, boldı. Solar ótken komandasınlar. Kórsetemen, jigitler. Tak, match baslandı. Kire berińler, jigitler. Endi qızıq boladı. 392 09 11. Prag. Neshe? Úshinshi match. Erangel kartası. Ayde. 392 09 11. Итак, jigitler, aqsha, итак, bul jerde aqsha emes, итак, házir 95 regionda joq. Adam úlken abıroy házir sizler ushın. Tuwrı ma? 95 region вообще top aylanıp ketse, olardiki вообще abıroy, jigitler. Ters. 00 35. Start. Jigitler, waqtı ketti. Úshinshi match Erangel, ID 192 09 11, parol 1. Start 00 35. Al. Tak. Jigitler, ID parol taslawda, ya. Men blind sıyla, blind kóremiz házirde matchtı. Kim top-1 alǵan bolsa, sol. Men TikTokqa sóytip taslap bereyin ba, ID parol? Tak. Давайте, давайте. Házirgi match 95 region ushın. Ну, onday qızıqlar, jigitler, mende usınıslar kóp. Давайте, sol ushın matchtan uzaqlaspań. Tak, barlıǵı taslawda, ya? ID parol taslawda. 95, tak. Alaman dewshiler bar ma? Kelińler, jigitler. Tak, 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 tak. Jigitler, barlıq komandanı birdey jaqsı kóremen, jigitler. Aqıyın. Birge. Shıǵamız ele. 34 igrok, 95. A, igroklarımız jıynalıwda. Sizlerge ańsat bolmaydı, 95. Aytıp jibereyin, 95, 95-ler sındıraq bendesi emes dep. Как mına qanday qılaman? 035 7. Tak. Блица. Давайте блица. Так. Jigitler, kiremiz, давайте. 40 игрок уже. Shıńǵısxan, Shıńǵısxan hám tirilip ketipti, даже 95 regiondı alamız dep. KM da kirdi, Gonza Demon. Jigitler, bilesizler ǵoy, ya? Именно 95 eba, bolmaydı ǵoy, 95. Основной состав kirip ketken ǵoy. Úsh игрок edi ǵoy, anaw. Tórtewi kirip ketken 95 region. Aldım deydi. Aldım degende, jigitler, mınanday, hesh qanday prizovıy qoyılıp atqan joq. Biraq tek 95 regionı ushın. Просто так, jáne bir márte top 1 ala alam eken degen oyım bar. Eger top 1dı berip qoysańızlar, 95 region, это 100 000 som boladı. Tek 95 region ushın usı matchta. Так, bilemiz, hámmemiz jabılamız. Откровенный match, jigitler. Barlıǵı, это ózimiz bar. Sonday usınıslar, sonday qızıqlı jaǵdaylar tezirek, kóbirek shólkemlestiriwge háreket etemiz, jigitler. Qızıq bolsın, qáne. Basqa komandalar qalay qarap turadı eken? Ya? Или 95 búgingi король ma? Búgingi komandanıń ishinde. Brat, segizinshi slot keyip bizlerde tórtte. Aha, kóremiz qáne. A, mına qanday? Jazaq. Házir kóremiz, jigitler. Neshinshi? Neshinshi slot dedi? Segizinshi slot dey ma? Keyingi gaz kirsem, top bir alıp qoyaman ǵoy. Priz bar ma? Priz tek 95 region ushın, jigitler. 95 region alıp ketse, 100 000 som, jigitler. Ну, azıraqshımız ǵoy, match ushın. Biraq odan da kóbirek qoya alamız, eger sizler aktivlikti kórsetseńizler. Onday da joq ǵoy. Segizinshi slot deydi. Segizinshi slotta hesh kim joq ǵoy. Qatırasızlar. 45 игрok, jigitler. Ya, 95 region barın berip oynaydı. Hár match hár komanda priz bolıw kerek ǵoy. Da, sonday bolıw kerek, biraq bizde de bolmaydı. Это, jigitler, aqsha ushın qızıq bolıp ketedi. Bul gezde házir de, это, olar hár match hár komanda priz bolıw kerek ta, ol komanda bolmasa kúyedi. Da, sonday boladı, jigitler. Tuwrı túsiniń, ya. Tórt karta kim ushın? Ну, áste-áste, jigitler, áste bola beredi ǵoy. Ну, qızıq pa ǵoy, jigitler. Ne isteysiz? Tak. Tak, tak, tak. 51. Tak, bizler watch matchqa ele qansha waqıt qoydıq? 00:35. Bizde 4 minut waqıt bar. Tolıǵı menen 3 minut esaptap atır, jigitler. Arqayın jańa kirip, jańa esitken adamlar beredi, jigitler. Смело. Давайте, TikTokqa jáne tasladım, jigitler. TikToktan kirip atqanlar bar ma? TikTokta altı adam qarap atır. Давайте. Kire berińler, sizler de barlıǵı ushın. Tak, jigitler, barlıǵıńız benen birge общение, barlıǵıńızdıń сообщение, общение qılıw ushın bar ǵoy, jigitler, barlıǵıńız benen именно ritma ózim, barlıǵıńızdı birge sáwbetlesip, sóylesip, barlıǵıńız benen birge kontrollap bir-birimizge. Поддержка, jigitler. Bular ketken bot deydi. Qorqa bermey-aq qoy, Kasin. Qorqa bermey-aq qoy, qorqpa, qorqpa. Bári kulak etedi. 95 kulak deydi. Timur Saǵatdinov, jańa kórgen ekenmen. Да, да, jigitler, sóytip basım qılıp bolsańızlar, no, áste-áste úyrenesizler. Iva. No, jigitler, mına sen Telegram gruppalańız boladı ǵoy. No, смело meni qosa berińler. Birge sizler menen birge общение qılamız. Qayaqlarda bolasızlar, qayaqta rezultat kórsetip atırsızlar. Barlıǵın это ózim kanalıma salıp baraman. Usı sizlerdiń kanalıńız ǵoy endi mına. Barlıǵın jaqsılap kontrollawǵa, jigitler, háreket etemen. O, rezultatlarıńızdan xabardar bolıw ushın. Al, múmkin, basqa jaqlar bilmey oynawsızlar. Смело gruppańızǵa meni qosa berseńizler boladı, jigitler. Ну, videolarıńız shıǵadı, jaqsı videolar montajlasańız, men sizlerdiń gruppalarıńızda bir-birińizben konkurentlesesizler. Qızıǵasızlar, bir-birińizben montaj isteysizler. Bul gezde bilmegen zatlarıńızdı maǵan úyretesiz, bilgen zatlarımdı men úyretemen. Sóytip, sóytip, sóytip. Sol gezde ósiw boladı dep oylayman, ya. Смело arqayın hár bir klan óziniń Telegram gruppasına iye, men bilemen. Soǵan смело qosa berseńizler boladı, meniń jigitler. Сразу jigitler, ya. Men gruppada aytaman, men tawıw qıyın ǵoy, máselen. Lichkamnan ótseńizler de ashıq, постоянно bir sınap, ну, gruppańızda ayta ózińizdiń kime dep otırǵan gruppańız bar, klanıńız boladı ǵoy. Sol Telegram gruppańızǵa qosa berseńiz boladı. Qısqalap aytqanda. Kettik, 95 regionda jeymiz, jigitler. 57 игрок, sizler ushın заказной. 58 игрок. Usı 100 bolıwın kútemen, 95 Dubay almaw ushın. Jigitler. Bilesizler, jigitler, barlıq komandanı men teńdey kóremen. Лишний maǵan áńgime aytpasa, men, jigitler, barlıq komanda men ushın birdey. Barlıq komandanı sol jerde, barlıq komandanı jaqsı kóremen, jigitler. Teńsizler ba? Ketti, ketti, ketti. RP deydi, RP degen komanda kiripti ǵoy. Fu, давайте. 00:35. Start. Basayın ba, baspayın ba? Kiretinler bar ma? Давайте, jigitler. Ket, ket, ket. Блин, uradı, 95 qıladı. Kóremiz. Bitta iltimas. A, priz bar ma, aytıp jiberiń. Priz tek 95 region ushın priz bar, jigitler. Túsindińler, ya? Это jańaǵı matchta 95 region топ-1 aldı. Men это ishlerin jandırıw ushın, qızıq bolsın dep, intriga bolsın dep, 95 region jáne bir márte топ-1 alıp ketse, именно 95 region ushın 100 som сразу taslap beremiz. Al, tek 95 region ushın. Ну, basqa komandalar qáne? Toptı berip qoya ma eken, solayınsha qarap tura ma eken? Это 95 region bir komanda ǵoy, tek tórt игрок. Al sizler bolsa 50den kóp igroksızlar. Awzıńız birikpey ma sonsha, jigitler? Erteń, máselen, qalay da bir jaqtan miyman komanda keledi. Чё там, berip qoyasızlar ma sol gezde топ-1? Ну, ásten-ásten ózińiz benen basım qılıp, bir-birińiz benen tayarlanasızlar. И потом sizler de bir jaqqa barıp turnir oynaǵan gezde смело bir ózińiz bir neshe komandaǵa qarsı shıǵa alıńlar dep oytaman, dep oylayman. Kettik, jigitler, match baslandı. А, так. 60 игрок. Eki top bar. Bizlerge joq pa? Bizlerge, sizlerge hám boladı, jigitler, Quday qálese. Eki ret top alıw kerek pe? Quday qálese, jigitler. Eki ret top ala alasızlar ma? Qáne, usını sheship alayıq. Usı match tawsılsın. Odan keyin sóylesemiz, jigitler. Qalǵanı birge. Birgelikte. Kettik pe? Boldı ǵoy, jigitler, ya? 00:35, 00:35. Так, 2 minut waqıt ótip ketti belgilengen waqıttan. Или ID, parol, jigitler, taba almay atqanlar bar ma? Aytıńlar, jazıp otıra berińler chatqa. TikTok, чё там, TikTok? TikTok. Aktivpiz ba? Barmız ba TikTok? Это bizlerde TikTok, это Ózbekstan nesinde mashqala ǵoy, bilesizler ma, jigitler? Это VPN menen kirip, и VPN menen kirseń, basqa jaqtaǵı xabarlardan alıp qoyadı da. Но, biraq men sizlerge fishka aytaman, это men ózim VPN-siz TikTokqa kiremen. Чё там? Нормально ma? VPN-siz, jigitler, VPN-siz TikTokqa kiremen men. Kettik. Al, match baslandı, jigitler, al. Ket, ket, ket. Sógisiw, qırılıw jolınan, jigitler, á? Húrmet penen oynay bereyik. Birewler ayırımlar túsinbey qaladı da, jigitler, á? Onday zat bizde bolmasın. Чисто bolsın bizde de oyınlar. Ya. Dún, dún, dún. Qızıl shıraq, jasıl shıraq dep. Ha. Красный свет, зелёный свет. Давайте, keyingi matchqa deyin. 95-tiń haqı sotqanın kórińler, jigitler. Давайте, qırǵın bolsın. Endi ańsat sotsa bolmaw kerek ǵoy, jigitler, á? Durma. Ay. Tak. Eba. KKS. Minus. KKS paydasına. Berip qoydı. Mos. O, oy, oy, oy. Karimov. Al. Marko. Boldı. Droid Timosqa hesh bále joq. Kire успеть qalmadım. Ey, Shoqa, чё там, ne boldı? Ничего, ничего. Full skladqa qarsı Maus не сделать. Kóremiz. Бля, bılay mınanday dep aytıp bersizler ma, jigitler? Men otıra berippen ǵoy. Arasında jigitler mende qáteshilik ketedi. Sol gezde, это grafika mınanday, mınanday dep aytıp otırıńlar, ya. Jigitler, jigitler, jigitler. Mına komanda jaman ketti. Ózin kóre bermey, bizler de kóreyik te, sonı aytıńshı, jigitler. Repeat dep, á? Sonı aytıp berseler maǵan. Jalǵa game ketti. Onda sen ekrandı zoom. Boldı, jigitler, ekran нормально emes pe? Чётко, endi чётко ǵoy. Sonı aytıwımız kerek qoy. Umıtıp ketemen, jigitler, bir gezleri. Sizlerge. Kórdińler ǵoy, jigitler, 95 region. Qayaqtan mınaw, mınaw qayerden, jigitler? 95 region qayerden mınaw? A? Jigitler, qayerden? Bizlerde qırılatqan komandalar qayaqta? Ózi sonday. Bir komanda ajıratıp, top aydaladı dese, sol komanda top aydalaǵan úlken imkaniyatlar iyesi boladı. Aynur. Aynur ma? Qalay? Oqılıw Aynur dep kettik, á? Manera. PG Morty. Tak. Oh my God. Solo. Long. Geneco. KKS ne boldı? KKS kóremiz, jigitler, barlıǵın házir. Onoy bar, Aynur, как DFT, PR, Король. Bunday, mınalardıń qasında hesh kim joq. Король. Как Veneca. Long. Solo. Búgin neshe karta? Jigitler, bilmeymen, al. Amal qılsa kete beremiz. Tak, úsh игрok. A, kimdi izlep júripti? VCF Sporttı izlep júripti bular. Shiftta qarap júrmegen bolsa kerek. Eki kill. Уже úshinshi killdi alıwǵa háreket. Al, Veneca. One way igrokların qıynawda. Erangel bola bersin. Quday qálese, jigitler, Miramar bolsa, это, shalıqpaymız. Miramar kerek emes. Qáne, bir dawıstan aytıńlar. Miramar kerek emes deseńler, Miramar bolmaydı. Bolmaydı, jigitler, как, birikpeseń. Veneca, Lak. Farqı joq, Karakina oynaydı. Oynamasa kerek. One way umid. Noqlıwda VCF Sport igroktan. Biraq qarap turmaydı, Grezi hám de Psix ta. Biraq olardıń da óziniń jeterli problemaları bar. Ну, смело tursań, kerek negizi, Psix. Onnan keledi. Al bizde házirgi matchta kózge kóringen 95. Да, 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 жалко ketti me dep oylayman. Satıp alǵan adam довольный. Joq. King, Mason. Mason ba? Kasin. King, Kasin, SSR, K. Nesheyinde barıp atısıp atısıp. Kino kórem dep kirip edim YouTube'da. Kino kórip atırsızlar ǵoy, jigitler. Áytewir, jigitler, ne zat jazıp ketseńizler hám, áytewir, anda strim tawsılǵannan keyin de jazıp ketseńizler, oǵan da soraw bar edi, jigitler, á? Ну? 95. 95. И mına 95 ushın házirgi matchta jáne bir márte top aynalıp ketse, 100 mıń som beremen dep kelistik. Endi 95ke qarsı hesh kim barıp atqan joq qoy, erba. Pofig qoy sizlerge, jigitler. 95 penen aytsam, bári mıyaqta qırılıp júripti. 95 mına jaqta júripti, ебать. Manera. 18 komanda, 43 игрок. Biraq 95lerde, jigitler, qanshelli kúshli komanda bolsa da, именно bizlerdiń qaraqalpaqsha pragımızda любой komanda qorqadı, jigitler, любой komanda júregin berip qoyadı. Aldına ayta almaydı, mına oyında men birinshi match, как, top qura alaman dep. Aqsha kóbeyip turǵan deydi ma? Yaǵ, jigitler. Qızıq bolsın degenim ǵoy. Aqsha joq qoy bizde. Aha. Wa, KR komandası kiripti. Originallar. Kok, kok. Kayfarik, Kamalbek. Задержка jemeydi. Задержка. Joq, jigitler, joq. Давайте, давайте. Sol ushın. Kisla, Парикин, Сила. Koko. Kayfarik. Kamalbek degen taza erkekler payda bolıptı, ya. KRda. TWG. Mına qay jaqta júripti TWG? Shelter, что ли? Blind. Blind kirdi. Blind dep atqan qáne endi. Kóreyik oyın. Mına qoyıp kóreyik. Islam, Sila, Blind. Ну, maǵan qaraqalpaqsha bayraq qoyıp atqanlar hesh qaysı игрoktıń kórinip atqan joq. Biraq Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qoysańızlar, jigitler, oǵada zor bolar edi. Ну, Ruanda. Oǵan bolsa da aytadı, jigitler, Ruanda bayraǵın bárinen awzıńız birigip qoysańızlar, но, basqa jaqta igroklar da qaraqalpaq dedi ǵoy, namatshıǵa dep dirildeytin bolsańızlar, jigitler. 95 qay jerde kórip júrsen, jigitler, 95. Mine, mına jaqta, jigitler, 95. Key, SSR, Kasim, King. Mına qay jer, jigitler? Most, это заправка ortası. Жесть, MK300 basında. Ебать, нахуй. Aston Martin. Ya, qaraqalpaq bayraq shıqqan joq, jigitler. Ruandan beri aytaman da, ne jaman. Ебать. Ну, jigitler, odan keyin Aston Martin bar, 120 dollar. Basqa jaqta 150 dollar bolsa, bizde 120 dollar, jigitler. Смело kele berińler, á. Дайте Спорт, Гонза, Даймонд, Лиган, Биг Бан. Ага. Á, shıǵaramız dep edińiz ǵoy. Endi PUBG menen baylanısadı. Juwap kelmey atır ǵoy. Qolımızda turǵan zat joq qoy. Mınaw qoldan sizler menen birge qılamız, jigitler, sonı, ну, нормальный ózimiz ornımız bolsa, это, PUBGda da, нормальный auditoriya, это, bir-birimizdi поддержка qılayıq, jigitler. И bizler kóterilemiz, bizler sizlerdi tartamız. Sóytip, sóytip, PUBGda ózimizdiń ornımızǵa iye bolamız. И потом qızıq boladı bári. Bratan, PUBG, DJ Mom, Tentek, Tentek deydi. Tentek, это тема Hunters, Hunterler. Manera. Mennen kóp komandalardıń atın bilmeytin adam bolmasa kerek, á? Star, Arab. N95 degen komandada bar. Ne, 95? 95lerge teń keliw bendesine emes, e? Что там? A, 95 sıyaqlı zonaǵa kirip barıwda. Bars. Tak. Bars, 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 bars. Onda. Jaga. Okey. Strach. Ferra. Didi. Fight kóreyik al, 95. Fight kóreyik. Tentek, ne istep atır? Bilmeymen, jigitler. Это. Óz-ózimizdi shıǵa alamız deydi. Ne isteyse? Tak, N95. Oǵada jaqın edi ǵoy, 95 komandasına qarasań. 95ler. Dejim. Ivan. A, 13-komanda. DJ Mamam dep Bratan komandası yurtların jawıp jiberdi. Bars. Bars ne isteydi? Mashina sizisqanań, ya. Video. Da, jigitler, Aston Martin mashinası bar. Tak. Strach. 95. Kasin. Rollerde. Kasin. King. SSR. Qaldır, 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 qaldır. Okey. Kim keldi? Kim keldi? KN 95 igrokları. Puma. Ba. A, degen. E, jigitler, qos-qollap tapsıra beresizler. Mine, это zvezdalasızlar ǵoy. 11 komanda, 28 igrok. TikTok, barshege assalawma áleykum, TikTok, YouTube. Aǵayinler. Tentek. Tak. KR, Bituan, Most, 95. Ele de not closed. Чё там, чё там, jigitler, layk basıp keteyik, давайте, давайте, layk basayıq, jigitler. Layk soramay atırmız, biraq. E, shaka bum boldı. Not closer. Jabıwshı jabılıp ketti ma, qalay bolıp ketti, túsinbey qaldıq. Jaga. Da ele qatıwda. Álbette, qarań, usı jerge shekem tiri qalıp, tiri qalıptı. Tak, komandalıq oyın bar. Mınaw oǵada qızıqlı bolıp atırıptı. Úmit. Ketip qaldı-aw. Da. Juttı, jutıp jiberdi ana KM. TWG, N95. Da, jigitler, aktiv bolıńlar. Moderator, moder bolsa. Moderlerde de sıylıqlarımız bar. Qayttan bola ma? Boladı, jigitler. Go live. Otam. PUBG Live demediń be? Qıyın jaǵdayda, áne, TWG. N95. Bizde barmız ba dep tur ǵoy, 95. A, bar. Puma. No, oynama, TWG de jaman. Múmkin, kambek bolıp keter. O, o. Da, jigitler, qayttan boladı. Miramar kartası, jigitler. Jeti komanda, 21 igrok. Amirxan. Amirxan, qalay qarap tursań sen? Eba. 95 qalay kóriwde sol, aǵa? 95ke top ID berip qoyayın dep tursız ǵoy, jigitler. Jáne frag bola ma? Boladı, jigitler. Yaq, boladı, jigitler, boladı, boladı, frag. Da, da, jigitler, 95 komandası házirde top aydap ketse, no, 100 mıń boladı. No, biraq berip qoymaytın shıǵarsız, 95 komandası. Amerika. Yaq. Ебать. N95. Brat, qalaysız, jaqsı, Alisher, что там? Amansızlar ma? Bar ekenińizdi bilip qoyayıq, qáne, jazıp otırıńlar, jigitler. Постоянно men layk bassam, 50 layk boladı ǵoy. Да, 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 jigitler, от души. Ладно, что там, ne jańalıq, Alisher? Tórt komanda, 14 игрок. Júrekti bermeń, 95. Eba. Rasim. SSR. Okey. 300. 91. Okey. Barlıǵı bar. Ебать, mınaw kim mınaw? 95. Eki игрок. Да, да, да. Turǵıza aladı. Endi men eslep júr, 50 layk bolǵanda 50 shıqsın basqa boldı, boldı, shıqsın. A, 50 laykta bizde qatnap qoyayıq. Quday qálese, сразу 500 mıń ete kóterip ketemiz. И 1000 laykta уже veb-kamera men qosaman, jigitler. Серьёзно. Sol ushın aktiv bola berińler, jigitler. TikTokqa hám ótip qoyıńlar, á, jigitler, TikTokqa hám. Okey. Rossiya. Keyin úsh komanda 10 игрок. Блин. Plyus úsh komanda 10 игрok minus qaldı. N95. Bul Rastar, Arabskiy, Puma. Hám de Karimov, Blink. Blin. Да, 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 да. Hámmesi ózlerine ózi atsadı. И 95, jigitler. Aydegin salıp bermey ketedi. Jigitler, 95ke berip qoydıńlar ǵoy. 95, это killsiz, jigitler, ya. N95 te bar. No, bul tiri. Eki nok qabıllap alǵan. Al. Maqul Karimov hám de Blind. Bular da jaqsı kill, biraq eki tuplo игрок qalıptı. Qayttan bola ma? Boladı, boladı, jigitler. Qayttan qanday telefon? Это kompyuter ǵoy, jigitler. Mıshka, не за что, mıshkası. Biraq 95 zonada emes. Awa, qırılıń ózińiz benen ózińiz, qırılıń. Okey. Как 95 region da jaqınlasıp keliwde sıyaqlı. Da, keldi. Keldi. Okey. Sese. Asin. King. Ne? 95 komandası, jigitler, 100 000 som utıp aldı. 95, ебать, jigitler. Kassa taslap beremen. Rasin, King, SSR, K. Tórt kill, 95 region, top 1. Rasin, King, SSR, K. Tórt kill, top 1. Din, Prostar, Arabskiy, Puma. 10 kill, top 2-de, top 3-te bolsa Qareken, Silan, Axmet Karimov, Islam, Blind, top 3-te. Bes kill, Kar komandası, Kar, Kar, Kalpak, это. Jeti kill. Aris bir kill, Koko bir, Ika Ifarikten tórt kill, top 4-te. Kar, Kar, Kalpak, top 5-te bolsa Amerikan TDM, Nitro, Nitro, Azim, Rage bir kill. Top 6-da bolsa Strak, Zer, Jaga eki kill. Da, otıra beriń, jigitler, это 95 region, jáne bir márte top oynap kettim. No, strimde kelissek, jigitler, sizge qayta kórseńiz de boladı, no, strim óshpeydi, qoydı. И kelistік. Давайте, taǵı bir márte top oynalsańızlar, 100 000 som dep edim, mine, top oynaldı. 100 000 som taslap beredi, házir sóylesemiz. Házirde rezultat esitip qoyayıq. Diamond, Gonza, Big Bang, Likan. Altı kill, top 7-te. Top 8-de bolsa Tiamo, Panthers, Tentak, eki kill. Onway, Ndake, Perfect, Umid. Úsh kill, top 10-da bolsa Kurusher, Enkes, bir kill. Darkor, Borson, bir kill. Korol, Perro, nol. Mom, Bratan, Oje, nol. Nur, Morty, Manera, úsh kill. Tariki, top, Vinepsus, Sola, Lon. Nol kill, top 16-da, Nabiko, eki kill. Maga, Shingizxan, nol kill, top Abdusalam, nol kill, top 18, top 19-da, Yusef Esport, tórt kill. Top 20-da, Strak, Mos, Marko, bir kill. Ninja, YouTube Ninja, nol kill. Rasin, King, SSR, K. Qaysısıńız bolsa hám bilesizler, ózińiz, awzıńız bar, men bilemen, qanday sıylasıǵıńız bar, qaysısıńız bolsańızlar, házir hámmeniń aldında birińiz karta aytasız, и men soǵan taslap beremen. И qabıllap aldım dep aytasız. Meni shaqırıńlar. Молодец. Top oynaldı, 95. Kayfarik это. Tórt killden kóp bolǵan biraq. Sebebi aytaman, mına oyında basım bolıp, mında hesh kim ashılsın oynay almadı. N95, Puma, eń jas igрок. Keyin bolsa eń aqırǵı futbol komandası ushın top oynap turǵan igрок. Dusha jigitler, TikTok, layk basıp atırǵan dusha jigitler. Так, qasım boldı. Давайте, 95 qaytasızlar. Ey, layk basıp otırayıq, YouTube, YouTube, ne boldı? Kettik. Easy ǵoy, jigitler, easy ǵoy. Layk basıp otırǵan jigitler, layk basqan bolıwı múmkin, mınaw aldınǵı strimge. Sebebi úzilip qaldı strim. Mınaw qaytalanǵan strim, jigitler. Давайте, layk basıp qollap otıramız, ya. Mına taǵı bir jiberemiz, jigitler. Házirgi karta endi Miramar kartası boladı, tayın bolsańızlar. Сразу. Endi. Jaqta 95. 95-lerdi sındırıw bendesine emes. Qaytpa, 95. Jaqta. Kúydirgiler qayda? Shorlatatın 95 qayda? Bári ózim shaqırıp atırman ǵoy, eba. Aqshańız kerek pa? Чё там? Qayda balalar? Eba. Epledińler, á? Чё там? King. Balalar qayda? Há, raid bar, ámelledik. Epledińler, á? Ay, bro. Tak. Ámelledik yine. Awa, awa. Kayǵa sala ber, 100 mıńlıq UC. Bilmeymen, maǵan házir ne qılıń, usı jerde turamız, и потом birewińiz maǵan karta taslań. Ha, karta ma? Awa. Ana jaqtan karta taslap qoyıń Telegramnan, men сразу taslayman. UC ma, ne zat salayın? Parqı joq. Kayn akkauntına 100 mıń somlıq UC. Ha, Telegramnan IDsin tashlaydı. Boldı, boldı. Onda keyin qarap kór sen. Ana jerde bar ǵoy, событияǵa kir, событияda возврат покупки degen jer bar, ya? Jeri bar. Sol jerde sonı aylandır, use session qusaǵan zat. Bunı qur turmay ózińe. Ya, use session aytadı. Use session emes, use session emes, возврат покупки, это basqası. Событияda, ekinshi qatarda. Sonı aylandırıp qoy, men saǵan. Shıqpaydı deydi. Ya, shıǵam. Oy, это PUBG ǵoy, PUBG ǵoy ol. 200% tushib turibdi da maǵan, usteden. Shuni olib berdi, bo'ldi, roziman, yani. 600 ga chiqib turibdi da. Qashan, házir shıǵıp tur ma? Házir, ha, munda házir 200% tushibdi da, 600 ga. Shuni olib berarmikan deydi. Qaysısı, qaysı akkaunt? Alıp beremen, mına strimnen keyin alıp bereyin, ya? Ha, unda boladı shu. Key ma? Keyde ma? Keyde ma? Awa, ha. Boldı, boldı. Onda esapqa tiymey tur, ya. Men alıp beremen sonı, mına akkauntına kirip, короче, awa, akkaunt taslap qoy onda, ya, okey. Aha. 12de o'chib ketadi. 12de óshpeydi. Ha, возврат bo'lib ketadi deydi 12de. 12de emes, это 00, это часовой пояс, ol azanǵı 7de ózgeredi. Ha, azanǵı 7de deydi. Да, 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 да. Ha, boldı deydi onda. Ha, boldı, onda házir nárseni tashlap qoyaman deydi. Telegramda. Sonday edi ǵoy, házir bir kóreyin men. Ha, ózgergen be eken? 12 deydi, 1 boldı ǵoy bizde saat. Ayttım ǵoy. Azanǵı nede ǵoy? Ya, use session qayda ketip qalǵan ba? Use session qayda ketip? Ya, use session. Use session joq. Bar, bar, ruletkalarda, ruletkalarda, X kostyumlar arasında. Birinshi, ikkinshisi. E, mende joq, sizlerde tur ma, áytewir? Key turıp pa házir? Ha, ha, bar, bar. Это men kompyuterde qarap otırman, use session joq bolıp ketti. Boldı, boldı. Turǵan bolsa boldı. Men salıp beremen. Azanǵı 7ge shekem, но biraq házir strim tawsılsa, men сразу kirip salıp beremen. Taslap qoysań boldı. Boldı onda, kelistik pa? Áytewir, túsetin anıq, bizler. Boldı. Onda bir match oynayıq ta. Boldı. Boldı, boldı. Biz как раз это sonıń bahası tawsıldı, boldı soń. Neshe procent, jigitler, neshe procent túsedi bul? Ana óziniń áne jazılıp turǵan baha bar, sol cena. 200, búgin 200% túsipti da. Awa. Это, máselen, это, máselen, 00 часовой пояс, это bizlerde mınanday ǵoy. Máselen, RP sezon keledi, tuwrı ma? 5te jawılıp, это 7de ashıladı ǵoy, sonday ǵoy. Sol. 00 degeni saat 7de. Boldı onda, Miramarket bolsa. Ну, oynawǵa májbúr emes, jigitler. Sharshaǵan bolsańız, dem alsańız da boladı. 11 boldı áli bizlerde. 11 ma? Awa, sizlerde Moskva ǵoy. Sonday jumıs ǵoy bul. Да, да. Bala qızıp turıptı házir, oynayıq dedi. Boldı, boldı, kettik onda. Так. Давай, давай. Házir Miramarket bolsa. Hámme qarap otır ǵoy. Kettik. Bunday kórinedi ǵoy, jigitler. Bizdi kim beriledi ózi? Use session bar, use sessionde 200% túsken, sonı alıp berip al, usı jerde tur maǵan. Alıp jiberdim. Короче, maǵan ne kerek? Miramar kartası. Jigitler, kettik. 95te edi. Jawap alasızlar ma taǵı, jigitler, 95te edi. Давайте, biz qızıp turmız. Ayıramız dep tur, jigitler. Kettik pe? 95. Sizler ushın, jigitler. Ózimizdiń qaraqalpaq eń aldı kóringen komandalardıń barlıǵı edi usı jerde. Tórtkúl, jigitler, tili Shıǵıs edi, Tórtkúl. Bunıń bári Qaraqalpaqstan. Ya? Qaraqalpaqstan dep turıptı olarda, jigitler. Hesh qanday millet ayırıwshılıq bolmasın. Olar Tórtkúl, это Qaraqalpaqstan. 430 04 38, 04 38, ya? Так. Al, usı jigitler layk basıp otırǵanlar. Biraq, это tórtinshi match. Yaǵaw. Wow, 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 это, men de oynawım kerek ǵoy. Ne istesem men oynaǵan. Ayde. Это kommentator, kózge alınsa, kommentator dep sóylegenler qalay, jigitler, aqıl kerek emes pe? 30, 30, 04, 38. Siz, parol. Saat. 01. Kettik, jigitler. Arqayın kirip, tayarlanıp, búytip, búytip otırsańızlar, jetedi. Erangel, no, jigitler. Mazası qashıp ketti, jigitler. 44-match Miramar. Второй старт. Ну, нормально. Boldı, boldı. Qaysısını? Boldı, boldı. Alıp beremen, от души, Said. Короче, maǵan akkauntıń jańaǵı zatlardı taslap berseń boldı. Men kirip salıp beremen, ya. Telegramda jazıp qoy, jigitler. Так. Strimnen keyin. Давайте, jigitler, kiriwimiz kerek, kiriwimiz kerek, waqıt az. Ózi jańaǵı. Minutı bar. Eki qol qatara top aynalıp ketiw. Ne zat bul, это Qaraqalpaqstan pragında? Házir TikTokqa taslap beremiz, jigitler, kórinbey atqan bolsa. Qoldan kelgenshe basqalardıń